itandatu right now na Kiss FM. Of course uri kumwe nanje Austin kugera saa 2 zuzuye kubera ko dufite abafatanyabikorwa abatandukanye. Saa ya mbere turabagezaho waza showtime aho ushobora gutsindira amafaranga ari cash 35,000. Uyu munsi rero turaza kuyongera nitwumva abanyamahirwe bakugenda bakora neza. Ejo mwarambeshe ukajya ukora ibintu nkumva ugeze ahantu hagiye muri muntu cyangwa se ukaba hari kawarenze. So urabigenza gute noneho? Urakora amasegonda 30 ya waza showtime. Isaa yacu ya kabiri ni sing for cash. Nkandaza kugushyiramo indirimbo ukayumva nyuma wamara kuyumva ugahita uyisubiramo right now on Kiss FM. Of course turakomereza ku bandi bahanzi abanzi bakora ifitano muri studio nyuma yo kumva birusanga cyangwa se what's going on in Kigali. Tumenye what's going on. Silent disco kuwa gatanu irahari. Hari iki bitaramo byinshi. Welcome. Uri kwa nanje Austin kugera sambere. Kuyundis. Medin. Okay, thank you for your invitation. Maze igihe kigera ku minsi 2 ndi Kigali nagarutse ku gatanu twashize nijoro. Narakiriwe neza, nakiriwe n'abakunzi banjye, nakiriwe na fan base nini y'abantu bishize hamwe bita inkoramutima. Banyeretse urukundo rukomeye cyane kandi nabishimye kandi nishimye cyane. Maze iminsi nshize hanze indirimbo yitwa All Night na Slowly. Imaze kuba most played kuri YouTube yanjye, ifite millions nyinshi z'aba viewers. Naba ko muri minsi ndi Kigali muri pause gatoya ndi kuruhuka ndi kumwe na famille. Yeah. Pakistan.